Хастам цхьана АллахӀан бу, марша догӀийла шу. АллахӀа хӀокху беркате деношка даьхна вай, дика Ӏамалшкахь вай совдовлийта. Синтеме хила, хӀай кхоьруш верг. ХӀокху езачу хенахь доӀа дан аьтто бу хьуна хьан. Дог цӀена де ахь иза, цунна жоп луш ду хьуна. Дог цӀена даггара АллахӀе деха, ахь са мел туьйсуш дерг оцу доӀанца кхочуш хир ду хьуна. Хьо кхоьруш мел долу хӀума оцу доӀанца дӀадер ду хьуна. Марха кхобучун жоп луш доӀа ду, цундела марха достуш доӀа де, эрна хан ма яйа. Хьайн аьтто хилахь, къилбехьа верза, ницкъ кхочучу барамехь ламаз керахь хилийта хьажа. Цул тӀаьхьа элчанна салават а дуьллуш доладе хьайн доӀа, АллахӀан хастам беш дерза а де. Марха кхаьбна хьагвелла, мацвелла, АллахӀе вирзина ахь кхайкхича, хьуна хаийла хьан даг чуьра дерриге лазарш арадевр ду хьуна. Ахь ала хьайн доӀанехь: «Я АллахӀ, хьоьца ларло-кх со гӀайгӀанех а, баланех а». Варелахь, диц ма делахь марха достуш доӀа дан. И юхатухуш дац хьуна. И юхатухуш дац аьлла вайна хаийтинарг вай сий долу элча Мухьаммад ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Диканах ваьлларг доӀа дарх дӀахаьднарг ву-кх, амма жоп хьуна хир долуш ду хьуна. Синтеме хила.